I'm Mayye Safet and this is sonnet number 64 in Crimean Tatar language. Men Mayye Safet ve bu qırımtatar tilinde oqulğan 64-nci sonet. Merametsiz zaman toqundırıp öz ellerini, saltanatlı keçmişiniñ mirasını berbat etkenini körsem, yernen yeksan olğan ulu, kibbar qalelerni empaslanmaz cezniñ viran küçke tabi olğanını körsem, aç okean yalılarnı yalmap yutqanını, zemin ise suvlar ile yarışlaşıp ğalip çıqqanını körsem, bu ğayıplar bolluq esabına artqanını, bolluq ise ğayıplarnıñ esabına gürlep artqanını körsem, tar zallarnıñ deñişmekni, turuş vaziyetni, aliy dereceler sıfırlarğa, yoqqa dönüp ketkenini körsem, şu temelden ğayıp oluv tüşündire meni, demek, merametsiz zaman yoq etecek sevgenimni, vaqtı kelse. Bu fikirniñ özü menim içün ölüm kibi kerçek. Ğayıp eterim dep, ep yanıqlar, yanar, ağlarsıñ tek.